Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video de su canal Azúcar y Sal. Estoy muy feliz porque el día de hoy les voy a enseñar a cómo preparar su propia leche condensada. Miren qué deliciosa se ve nuestra leche condensada, así mismo va a quedar la tuya. Esta la puedes utilizar para todos tus postres. Solo vamos a necesitar dos ingredientes, leche en polvo y azúcar. Más fácil no se puede. Una taza de leche en polvo, no fórmula para niños. Leche, cualquier leche, menos fórmula para niños. Y azúcar, puede ser blanca o moreno. Aquí tengo 100 mililitros de agua o media taza. Ya está caliente. Vamos a añadir el azúcar. Como ven, ya se está formando el almíbar. Se ve un poquito oscurito porque la azúcar es morena, pero no pasa nada, esto no va a dañar nuestra leche condensada. Claro que si la hacen con una blanca saldrá más claro, pero el sabor no varía absolutamente en nada. Y ya que tenemos todo el azúcar disuelto, que no queden grumitos, ya tengo mi jarabe o almíbar. Vamos a apagar y vamos a dejar enfriar porque tenemos que llevarlo a la licuadora. Y ya que tenemos nuestro almíbar frío, vamos a ponerlo en la licuadora y vamos a ir poniendo la leche de a poquito. Y así es como ha quedado nuestra leche condensada. Esta leche la pueden utilizar para todas sus recetas, para todos los postres que quieran realizar. Recuerden que la leche en polvo no puede ser fórmula para niños.